Hello Payasong. Di target KOKBOROK channel narong lam sawo tini 8 tarik 11 Mas 2023 ni narong no. Rena thangi tongo Payasong narok sada ke play khati sada ke play ta khati. Ke Payasong narok no je rimani abo narok je play khane borok success manai bepak no narok play khadi narok ni hisawo no play khadi. Kai narok ni jate profit ungma jar khaine play khadi. Ke norok double fana success mani mano ke mia pro nine di ang norok noti mani 8 hours 4 hours tai 1 hours ke abisingya sing success manka 8 hours ke ending dio ri kana rong 3 tai 9 ke bayasang oro norok double success sangka ke paste akai jodi norok play khai jang ke bayasang norok 10 taka ni success sangnai 10 taka ke page play khainai rok bara 20 taka ni success sangnai ke bayasang house ending not norok taya kati double na success sangoi tongo uskang bahai kena double success sango ke bayasang norok house ending na taya kari kuti na taya kari ke norok jodi ko talongoi channel lo nai tongpai kai norok channel no subscribe khadi tai channel ni norok tatang de channel ni norok jodi oino jaga thangka unsubscribe ke kai norok loss ong khai sungdi ke bayasang gutio bosong mia pro success manjak norok na ang booking thungni mani kintu o guti angkhade uskango rimani mane to hene sombaro 6 tarik 6 tarik o norok no rimani kai nog no ang to 3 din booking thungni hinjak kai abagai nog no rimani loge no kisa guti bangi thangka pano success mangka ke bayasang tini ni bagai nog no tui phaija house angkara 7 tai 9 hours ke bayasang 7 tai 9 hours nog no ja ending of 7 tai 9 ending no kai ajaga norok ending o thungna kai 2 tai 7 2 tai 4 ending play khai mano norok demo chupai kai norok hai pano ani hisabola om hai kai no norok no mari kha norok thungna kai 7 tai 4 7 tai 9 ni jaga ko ending only ending ko norok 2 tai 4 ending norok play khai mano ke bayasang ani hisabo cha angmani norok no rekha norok sa play khai di cha jakai norok play ta khai kai bayasang tabuk norok guti nogoi makhana guti tamani bang hinui norok question khainai guti bang mani karoni kama ise miani miar cheri mani guti abateni phai mano kai abagai norok no amai ke margo kai miani guti tongo tini guti tongo ambagai double guti ambagai mia phutni sala sing double success mango ghost kangbo double success mano kai nari amoni bagai no norok no sao guti bang phano kono ya norok thungnani sikisa loss ongya jar kai thungri bisi hita thungri ke bayasang norok loss onglang jodi ani channel no phai norok je nungkha angka norok tai loss onglang bayasang ke norok jodi loss ongkha angkai norok comment khai sari ke norok booking thungnang ka obo no thoi mano ja je booking thungna musung nai rok booking thungi angkai bata thungbe ke bayasang je membership nanai rok norok nobo ang booking guti rijak tongo 2 ta de 3 ta ke norok abono no play khaidi ke tai kaisa norok no ang tini house rinai mia pro house je angke house no taya khadi norok ni backup ni bagui je booking guti thungnai rok norok house no kaisa taya khadi ke house ang nong no ready kono ke house ending norok play khai mano guti no play ta khai di ke guti ke norok nang ready sak ke bayasang norok sai mana je kai anoro bomai ke success mani tong ke bayasang norok je chajanai rok no play khadi channel no subscribe khadi channel no video no pilan simi pathak jora nai di ke norok bujinai ke jodi norok channel no pilan simi pathak jora norok raya ke norok buji kalak ke bayasang norok saimang khana je ang tamo kok sana nai tong tamo bujai na nai tong ke bayasang norok je ani video no sajak kha ke norok video no share khai di tai membership rok no kai sabrom no norok no booking guti rijago ke norok booking guti thungdi kai je membership ro je jaga join ong aboni hisabo no norok no next week ko kai rijaknai kai kaham ke ani kong no khnai narok ti narok jodi house ni jodi booking guti jodi
house booking gutiyo jodi norok join wngkha hingke house ni booking guti se norok guti rijaknai ar jodi gutini 5ta gutini jodi booking aro jodi norok join wngkha hingke abo jaga rijaknai hingke je jaga norok join ong aboni hisabo se norok no guti rijak sinai next sapta o khe hingke tamoni hingke jat jat ayangke norok sai maiyango tamoni hingke norok no 100 man khai hingke 100 man hingke joto no success maiyango aboni bagoi je bike o tongnai bono success manai je bike o kwrwi bono success tamoni hingke bayasang ani kok khlaisa khwnai rodi chwng khela thwngui bo chwng success nana hingke bike o nango hingke bike o sara khe bo success wngya hingke bayasang norok ani kok samani no norok kaham khe buji mankha na tamoni hingke nai ri 100 jon ni bisingo jodi 100 ta guti o 100 jon thwngka hingke 100 jon mana kokya a bisingo mas mangnoi maktham oma hai se borok mannai hingke aboni bagui no ani oro bo je tabuk membership nanai rok norok bo joto salsa ni salo success wngnai kokya keboni ba bike o tongui mano keboni ba bike o kwrwi wngmo mano hingke ah bagui no jat jat tipper mane jat jat join wngmani ah jaga no nog no guti rwkha hingke belai no chanai hinui ma hino hingke bayasang ang kok samani norok buji mankha na.